أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sankalaŋ Maroŋ The Truth Forum 1. N dunta ali kaŋ naŋ bii aramisa luŋo soomandaa la, 10:57. N be a fo la ali bee ali saama. Alitolu alifaalu mennu bee be jaŋ, kumalaalu aniŋ lamoyilaalu, Gambia diŋolu, Gambia kaduntewolu, ŋa ali bee kontoŋ. Gambia la WhatsApp forum moolu bee, moo wo moo be dookuwo ke kaŋ i la bankoo ye niŋ ŋaniya seneyaa la, ŋa ali bee kontoŋ, n be a fo la ali ye n jaaraama. Sankalaŋ Maroŋ The Truth. Jaŋ kumalaalu, n be duwaa la moo wo moo ka kuma jaŋ ŋaniyo la, Alamaa Ala ye baraka ke i fo kumoo to, Gambia diŋolu ye ke i la kumoo moyilaa ti. Biriŋ UDP, GDC, NPP, moo wo moo be ke la Gambia diŋ kendoo ti, i ye ke ali lamoyilaa ti. Sankalaŋ Maroŋ The Truth naata jaŋ, Amadu, ŋa ali bee kontoŋ, i niŋ ɲiŋ forumoo topotoolaalu bee, Jaabi, ŋa ali bee kontoŋ. Amadu, nte naata jaŋ ka ali daani kuu kiliŋ na, Sankalaŋ Maroŋ The Truth. Moo wo moo ka kuma jaŋ, ali ŋa ɲoo faasaa, ŋa diyaamu UDP ɲaatonkoolu ye jaŋ. N ka meŋ wo meŋ melebu melebu, n ko, ali ŋa diyaamu UDP ɲaatonkoolu ye. Fo karoo tili 5 loŋ, m be finti la le baŋ? Fo karoo tili 3 le, m be finti la baŋ? Ŋa ɲiŋ fo UDP nkoolu ye, because i be deyiriŋ, ali be diyaamu kaŋ WhatsApp groupoolu kono, m bee be diyaamu kaŋ. Bari m maŋ UDP ɲanta mennu moyi la, m maŋ i moyi. Alhaji Ousainou m maŋ i fo de. M maŋ Honorable Alhaji Ousainou Darboe, m maŋ a fo. M maŋ Alhaji Amadou Sanneh fo. M maŋ Kemeseng Jammeh fo. M maŋ mennu fo, ali ye wolu loŋ ne. N ko UDP la fondinkee ɲaatonkoolu, m be alitolu le la. Aniŋ UDP dipitewolu, m be alitolu le la. UDP la meewolu, m be alitolu le la. N ko Mamadou Sabally ye a muta luwantaŋyaa kono. A maŋ ɲaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la. Hani NPP kono, moo jamaa be jee i ye a loŋ ne a maŋ ɲaŋ na ke la. Bari a kataatoolu, wo lelu ye Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ seetaane tuŋolu suku suku, i be kuu wulindi kaŋ bankoo kaŋ meŋ maŋ ɲiiɲaa. N daa te ke la jaŋ ka kuntaa ɲaato. Bari meŋ mu jaŋ diyaamoo ti, UDP la Talib Ahmed Bensouda, i la Rohey Malick Lowe, i niŋ i la dipitewolu, aniŋ UDP, alitolu ɲiŋ fondinkewolu, m be ali too teyi la, niŋ ali maŋ naa ali ye diyaamu. M be ali too teyi la jaŋ one by one. Bari ŋa ali buuɲaa teŋ doroŋ, m be a fo la alitolu UDP dindiŋolu. Ali finti naŋ, ali finti naŋ, ali ye laa Gambia diŋolu kaŋ ŋa finti, peaceful demonstration, i ye Sabally bula meŋ keta jaŋ, a kana ke jaŋ, meŋ keta jaŋ Yaya Jammeh jamaanoo, a kana continue. Simple and straightforward. Moo bee lafita kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye meŋ na WhatsApp audio penturu, i mu SAS ti baŋ, wo mu i la bread and butter ti. We don't care about it. Bari Gambia diŋolu, ali finti naŋ, ŋa finti ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ŋa finti, i ye Mamadou Sabally bula. Peaceful demonstration. Gambia Fulaa ko niŋ a diyaata i ye a muta. Niŋ a diyaata i ye Teesside koyoo duŋ. Ko Lamin Dabo ka a fo ɲaameŋ. N ko WhatsApp groupoo diyaamulaalu, ali diyaamu UDP nkoolu ye baŋ? Ali ka meŋ wo meŋ fo, ali ali neŋo loo wo le kamma. UDP, safeeroo, m maŋ suula a la. Talib Bensouda taata Mamadou Sabally jiibee PIU, m maŋ suula wo la. Rohey Malick Lowe taata Mamadou Sabally jiibee PIU, m maŋ suula wo la. Dipitewolu bee, UDP la dipitewolu taata Mamadou Sabally jiibee, m maŋ suula wo la. N ko, it's enough, it's enough. It's enough, it's enough. Ɲiŋ feeroo, m maŋ suula wo bee la. Ɲiŋ human right, m maŋ suula a bee la. N ko, ali finti naŋ, ŋa taa siloo kaŋ, hani Gambia mansakundaa fanaŋ be malu la le, alitolu be ɲaato, peaceful demonstration, i ye gaasoo fayi alitolu Gambia alifaalu kaŋ. Ŋa a miira wo be President Barrow fanaŋ, i ka a suku suku ɲaa wo ɲaa. M maŋ a miira a si ali bali ali la wo ɲantoo la, a maŋ bula ŋa ɲiŋ kuwo ke. Gambia dipitewolu, Gambia la meewolu, UDP la meewolu, Talib Ahmed Bensouda, Rohey Malick Lowe, wolu ye tambi ɲaato. Dipitewolu ye bula a nooma. Ali niŋ dipitewolu ye bula ɲaato, ŋa bula ali nooma. Gambia PIU, president ye order pass, PIU lu ye ali gas. Ŋa a miira Gambia mansakundaa fanaŋ be malu la wo la le. Peaceful demonstration, m maŋ a miira i fanaŋ be wo ke la. N ko, woto moo wo moo ka diyaamu WhatsApp groupoolu kono, ali finti naŋ UDP, ali ye i ɲininkaa. N ko, ali ye i ɲininkaa, i niŋ mune be siiriŋ? N ko, karoo tili 5, Gambia diŋolu be diyaamu la. N duŋ be diyaamu kaŋ UDP tooyaa la. Meŋ maŋ jaŋ seneyandi, i ka i la, meŋ maŋ jaŋ seneyandi, i ka i daa fo ɲoo la fayi. Mamadu Sabali, ali finti naŋ karoo tili 5, wo karoo tili 3, i be a samba la kiitiyo la luŋ meŋ. Ŋa finti. Niŋ 3 karoo, on the 3rd of January le mu, ŋa finti. Niŋ on the 5th of January le mu, ŋa finti. Peaceful demonstration. Moo kana sila i la WhatsApp audio la. N ko n na ɲantoo le mu peaceful demonstration. Niŋ a diyaata meŋ ye a penturoo, wo mu i la bread and butter le ti. Ali diyaamu UDP-nkoolu, alitolu UDP-nkoolu mennu be diyaamu. Talib Ahmed Bensouda, hani i taata Mamadu Sabali jiibee la every second. N ko finti naŋ, feere te jaŋ de. Electionoo la ka naa, feere te jaŋ, i be finti la le de. Rohey Malick Lowe, feere te jaŋ, i be finti la ne. I be finti la le, ali ye tambi. Gambia dipitewolu, UDP dipitewolu, ali be finti la naŋ de, jaŋ ne mu diyaamoo ti. Jaŋ ne mu diyaamoo ti, ɲoo feere te jaŋ, diplomatie te jaŋ, ali la faŋ kummaayandi te jaŋ, ali bi naa le, ali ye tambi, n ko ye Mamadu Sabali bula. Democracy, ye Mamadu Sabali bula, democracy m be wo le kono. I ye a la wo le tiɲaa, a la democracy la ɲantoo i ye wo le tiɲaa. Amadou Jallow, niŋ ali be kuma la bii, ali kuma UDP-nkoolu le ye. Safeer, ntolu maŋ suula wo la, ntolu maŋ A loŋ, maŋ B loŋ, maŋ suula loŋ na fanaŋ. Meŋ be safeer la Facebook, i be Instagram, i be TikTok, wo mu i la bread and butter le ti. N ko, ali naŋ ŋa finti, UDP. Alitolu UDP dindiŋolu, m be alitolu le la, m be alitolu tee la jaŋ one by one, niŋ ali maŋ finti naŋ.